lihen pen solang do rada tuma phan nilihem kachopola nili chethani to tarik sel cap adap apor bang 720 to 740 anapor alom lapang so adap nilihem 92 lo nilihem nang theng lo aso hut la nihem asomaratum amek tang advance do exam alang tum lo charlie bom amat ni tum same bahini ni tum hem asorpen same thothela amat osomaratum bang ni tum phan 92 lo opo ni tum hem matong ke bang ni na phan sinang kiri lo amat hem asor bang thu don lo ing haping pu lo thek long lo mohon ti so pen ranjit kram sa ari sang ho tum ing hap kang pu pen alang tum ni tum hem nang lu thur dat lo amat hem asor phan pu phet lo nang ko pc tuliram nong hang la pente bgp atuma phan nang li tok via lo kusipu lo mohon ti so bang la pu depen li hem asor phan same ari chirung lo ar dep phet lo amat la depen hala ranjit kram sa bang ranjit kram sa bang ta ni hem asor phan tu dun lo sak dun lo teng dun lo amat ni tame thek dun long lo amane ta kachil rap dun pura nile phan same ni chi thok nang tum lo la pen te ni nung pen mohon ti so bang ni chu nang bung si rj pen ai pakre la det pen o soma tum same ka phere ni tum phan ni ke theng nang ke chok na thek don long si o soma tum same chiru hang jo lo amat ni tum same hang loi se ke the pen e se ke the pen hang det si se ke ase theroi lo amat la dung arai tum ta arju long si alang litum same wang lo la wang det pen ta alang litum dam hoi po ako chi wang thurup po nili hem asor phan ako heng thu po jora poson amat ako an so se la dung arai tum wang thu lo la det si alang litum munit la ni dung arai atum ki wang ong chok an si alang litum la dak pen dam lo amat hem asor sam pen hem asor same la phi keng keng dun phit lo a phone cho lai lo video kuri dun hot bang ke la tuma bang hala dak gari hum ni velo gari hum ni abang same thailong le dam ep lo bon a thei munit do o bang krep phone do la dak ni tum hem na ki su ni tum hem nang lut bak bang ke bang pho ne bang truck ni do alang tum ke bang la si hala dak asap so video long same thailong ji mohon tiso same do nitum ne same ka chini ke mohon ti so pen ranjit kram sa phawe ari sang ho tum phabang mote chini ne la hadak video long ka thailong ji mohon ti so ta do vek la pente la ranjit kram sa ka alang le tomari sang ho tum same alang le tum la hema sor video ko ridun det pen alang le tum gari arlo lut lo alang le tum la dak pen dam phiet lo la se a jo son son te nil to phan ko pitong na ki vi de kang ini ala amalika tum la pente la pu dunga rai ke do tum wang ve na thek no le asonte nil to phan pi to na ki vi dikai ni la si ni tuma hem tu na phan same phere me me yang thek lo la si solang do ra tuma phan ni le chuning ri lo alang ni to phan inside vek nang ji nil tum same justice long vek nangi ko si ra ta to phan ni le chuning ri lo